Республикӑри ача-пӑча клиника больницине юсама ҫӗршыв Президенчӗн резерв фондӗнчен 26 миллион та 500 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Кун пирки калакан хушӑва Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче алӑ пуснӑ. Юсав ӗҫӗсене хӑҫан пуҫӑнӗҫ, больницӑра мӗнле улшӑнусем пулӗҫ, кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиникин больницине 32 ҫул каялла хӑпартнӑ. Унтанпа тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫавӑнпа та федераци программинчен уйӑрнӑ укҫа кунта тӑрӑшакансемшӗн те, пӗчӗк пациентсемпе ашшӗ-амӑшӗшӗн те чӑн-чӑн парне пулса тӑнӑ. Эпир ку поликлиникӑна ҫулталӑкне икӗ раз ҫӳретпӗр. Пире те, если ремонт тӑваҫ пулсан, хӑтлӑ поликлиникӑна пире те, ачасене те ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ пулать. Эпир савӑнатпӑр кӑна. Поликлиникӑра чӑннипех те ӗҫ нумай. Ӑна йӑлтах ҫӗнетмелле. Тӗп юсав ӗҫӗсемпе килӗшӳллӗн ҫурт ҫивиттине ҫӗнӗрен витмелле, маччапа электричество пралукӗсене пӗтӗмпех улӑштармалла. Юсав ӗҫӗсем иртни пирӗн пациентсене нимле те чӑрмав та кӳмӗ. Пӗр пайне тӗп корпуса йышӑнаҫҫӗ, теприне юнашар ҫуртра. Уйӑрса панӑ укҫапа эпир алӑксем, шыв тата ӑшӑ пӑрӑхӗсем улӑштарасшӑн. Аукцион ирттерсе подряд организацине палӑртсан поликлиникӑра палӑртса хунӑ тӗп юсав ӗҫӗсене тӳрех пурнӑҫлама тытӑнӗҫ. Поликлиникине эпир ремонт туса ачасене лайӑх кӗтсе илсе, лайӑх лечить тума, лайӑх диагностировать тума шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та эп кунта каласа парасшӑн, паянхи кун эпир дорожный картӑпа мӗн палӑртнисене малалла аталантарса пыратпӑр. Март уйӑхӗнче эпир пӗтӗм ремонт ӗҫӗсене вӗҫлесшӗн. Е ачасене малалла сиплесе аталанса пырасшӑн. Ҫапла ҫитес ҫуркунне тӗпрен юсанӑ виҫӗ хутлӑ сиплев учрежденинче пӗчӗккисен сывлӑхне тӗрӗслеме, вӗсене малтанхи пулӑшу пама пӗтӗм услови пулӗ. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш ҫул сиплев учрежденийӗсенче лифтсене улӑштармалли программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн 17-мӗш ҫулта ҫеҫ 22 лифт улӑштарма палӑртнӑ. Республикӑри ача-пӑча клиника больницинче ӑна кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче юсаса ҫӗнетнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арен Агавелян.